Time and chance happen to them all. Aige pa ne rangkeube ze, I kedei peirei ge kedei pinrei wang dadege, I ne mak ge ngaube la lei. Pa ne ngaube ze ngkau lau, pakchibe ze, teri pakchibe ze, pa teri ngambe peu ze, mak kane pa pakchibe zene teri du lu sua ma lei chi lei. Gume ta gu pa gu rekum ze, pa pakchibe zene teri du lu ma, pa peranchibe zene herei du ngam sua ma lei. Zai pa kaningsingbe zene nai sangme ge tingku tew ra du ngau sua ma lei. Pa kaningsingbe ziegene pa kelak i sua ma lei. Azang gu rekum ze sina sambi lei. Pa tewsibe nor favor to man of skill. Pa mâ ta tewsi bambe ziegene du pa lung sua ma lei. But pe kangna ge ze ge, time and chance happen to them all. Kane, mâ pehî kat na hang, a hang wangbe menai, chance, pedau ibe lu sibe, kane ai de pat lei. Pedau ibe lu makbe mi lung neu si ra na i kesa sa dau aibe bam lei. Tâtew ra rang ai dadege, commission tew dadege, anui tâtew zai na point kat ge, misui de tew lau se lei. Anui gu ta ze, work joyfully. Anui kekiebe ge, tâtewbe mi gu responsibility peibe ge enjoy tew mak pa la lei. Ra ai be zene, tew sung no, ya tew nei lau ka mak ka da, kaseube za. Anui gu zai ge anui gu motive ge se ze pat pat lam lei. Hebi dadege apu gu leisi rabe peu za, apu peu, aige Ecclesiastes rabe peu za, pe gu meaning, pe gu pa na rang zai da, anui kekime si sang mak lei. Bible ge, kap ge kasangbe, Bible gu meaning, hera sam ki kat kat kabe ge lu sang lakbe ze, Job nai, apu Ecclesiastes de lei. Ngi de Job gu leisi kiane anui ngau lei. Heleu tew gum. Heleu rabe ne pe gu lyric ra gum. Poetry zai ge, pa, ge, pa, ge. Psalmist ne rabe gum, ngi de. Kekiebe ngau. Azang rabe zai za, kekieme ne critical lei de lei. Bible scholarme ne du apu leisi azang maning za, canon city Bible ge canonize lei, kezau lei, kezau ma lei, ze lei ze kekieme ne heki lei. Heki leu lei ze, hera ne, herui ne dau de lei, kacheu de si de lei. Na ka anui ne si da ra zene. Apu leisi de hera ne dau lei dau ma lei be sia. Nangnui ki ge anui ki ge home crusade tew wang zai ne. Ecclesiastes Bible lam ze. Herui ne rang ze, anui hang rang pat lei. Song of Solomon gume rang pat ku lei. Scholarme ne kaki lei. Song of Solomon ze, canon city ge la lei ga lei, be scholarme ne kaki de lei. Lesu du, herui ne rang lei, se rang pat dai, rang pat dai. Aize herui ne dau ai mi ge. Chine apu gu central theme. Rabe peu aizang, rabe ze, rabe peu ne pelung si pe gu central theme za ne. Kekiebe ge na, pe gu meaning, apu gu leisi kia de zai ne, ne kau pei sibe rang pelaibe lu nei lau, zebe ze rabe peu lungsui ze anui si ra hangge. Pa ne rangbe ze, ringting, meaning of life. Ziemmena hangka ringting ze ne kau lau. Lungkeu gap ka lu sai ze sidibe bam. Lungkeu ai lu ze, mi nsapri ting nan degene sai dime bam. Hangka ka, pei mei chi, bab zi le teleu lak di. Pu pa chai di le da, dau dau na du ring na le da. Ring ma pa hang na le ki dim da du te heu de zi le lau. Ringting kat sebe ga ni kau lau, sebe za. Apu peu ne heu rang ri ni. Ziemmena hangkat kedeiperei ge ringting wangbe gu rimba ze ne kau lau, sebe za. Ziemmena hangkat chi sing ra lei, sebe za. Rabe peu gu lungsui de. Pe gu motive, pe zai. Ringsang ringme mak pa, ne du ringbe ruak du pe zai ne kau lau. Ziemmena hangkat zai. Ringting kat ga wangbe, ziemmena ringting gu zai kat ra lei. Ringting gu pe zai ne kau lau. Or for behavior. Pa ne kelungbe tak ze. Apu ramme leine ze central theme de lei ni. Ngangkeli sampui tewbe ze. Namai church lungki ge ZNBC herakiangna ge. Ziemmena ze ma hai sum hemde bam ge. Nang su a su pick up tew ze, hand pick up tew ze. Nang zi kum kia ba ze. Nang na ra lei, nang na ra lei. Heki lu ze meeting tew tumui, dong tumui lu ze heki ze. Anui zi pick up tew lu ze, nang lui ngau lu ze, pa tew ra ze. Au leader kedei peri ge anui a leader ramme ziemme nia lu du, ziemme hangkat lungsui ge nang su su kepa ai lei. Ning tau ai lei. Chipau zene, anui tâtewbe ge, work joyfully. Sui de tew ra lei. Pelamane, since the approval come from God. Ai tâtew ra hangge, Hera dane wang lei, pene aige sena ge. Tat lu ze nang tew ze sak ge sui di lau, se kau. Nang tewbe sakbe ze nang lung gene nang sui ntha lau. Pene sena gu, for God has already accepted your work. Gu ni. Nang sipau tew rabe, tâtew rabe tâ ze, Hera ne dau ai ni kau de lei. Hera ne dau aibe tâ nang i si de lei na, nang si u lei. Enjoy de lei. Complain de ki bam lei se du. Zang siabe nai, ketiakbe ne bam lei se du. Hera ne dau aibe gu tâ ze. Sui makme dui na, criteria pei ge, complain kiebe. Zai samkie accept tew hung mai. Samkie sa pe be da correction tew na, tau ai ta lak zing na la kau sui. Ma geria. Ang wa chena ma bi wa geria. Pe zu de suibe ze ga lei. Chine, aize, anui ne tew ra, suang ai ta ze, Hera ne tau ai kau lei. Nang ne tau ai lau, na accept tew lau. Nang gu job te, na hangge, Hera ne, mi haimena, zena million million lungkeube, zena lung hang ni me lei, ne dege Hera ne tâ pei ni gu lei se lei. Pa hangge tâ peibe ze, samsei de lam lei, mihangsame ne, line sampriu lei si ga de lei da, doctor lei la, zai zena du ge deal tewbe la, mechanic la, kazam ze, tâ sampriu hang lu ge lei kane, nang gu ringting, a gu ringting a peibe gu tâ ze, nang gu dau ai lei kaseube za nang complain ne zie lu stu, tat cha hereu dam lu stu, still nang you will smile. Nsi sang lei. Miramme ne ngau ne interest lei pa de rei lei. Nang tâtewbe ze, enjoy tew sang lei za, sebe ze. Aine, Hera dane approval wang di gu de lei. Anui karunne identify tew kangke, namai anui tew ze bam ta ze enjoy tew mi tew mak mei lei ze ning ai ke lei. Gari kereime bei zai, namrame bei zai, ne kau tewme bei zai, pezat pezat de peri ge mi tewbe ta ze nang enjoy tew mi tew mak lau, nang enjoy tew Hera nang su dau kau lei. Nang sige nang gu satisfaction bam lei. Pa kena ge ne rang ne za, work energetically. Tew di da sui. Kuai, kuai nang tau pi lu tew su lau ze ku de. Mâ tâtew bam chena da. Tai ntau lu, mâ ndam da tâtew nsi ma bam kua, mi ning ga ga be lei. Tew kemak ro, ntau mbia lu da, dung, bau, bau ntau lu da, mâ ndam na la da. Prat, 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 prat. Zum mau serere, sai mau serere, sim mau serere ba na lam da, tau lum. Nome da, energy ga ga de lei. Mi ran tew hung ga ba ai de ka de ni. China, tew mak tew di da nang gu approval, Hera dane approval wang di ta da. Work energetically. Ta ze, even if the result seems uncertain. Pe gu result de nang ai tew de ze ne dau kap ku lei be si mak leu du se gu de ni. I nang tâtewbe ze dau kap ku dei mak leu du, tew a lang mai di da sui. Tew e du lau. Aize, kereu gene kereu kena kakeu ne ngau lei. Kereu gene kereu kena, aize keu zene apau gu ta ze ngau lei. Pe kangge na hangsang de lei, pe hi de lei, kaseube gu nang dau mi dau mei de lei. Gipum kenta ram du ne pie lei, tai ge. Zak nang sang kat, aige sui. Sanrabe peu nai goal ki ge sanrabe da pik ta de da. Sa sa ni, nta ba la nang ta si lei de du azang kiang sang se ma lei be sui. Si nai nang sang se ma sui. Ngi pum kan sui de sui be da, nka, sang se ma ka de gu lei gu. Lok kai lu pe sang nai ma gu lei. Po da ge, tau yi be be ma gu. Ngi to sui, ngi to sui, keri pum to chi. Ne, sa sa ma da kane du, azang na ko, wing ne sui si ma gu ai be da gu. Zena ringting ge keram bam ne se du. Zena hangge chang se gu la lei. Hera ne na hang, na hangge na ta, nangnui, anui tâtew lu ga chang sa pei lei. Miramme ne wang tew dai la bi lei, tew dai la sui, na hang chang pei la bi lei. Pe zai gu leader tew ra hangge rang pe zai ne. Zai pe bau gu leader tew ra hang da zai. Kilung ge pe pui pe peu tew dau la lei zai ne. Zai beting sappat ze ne ka, lui ba na, mui ting la leu zene. It's your time. Nung rang le beting lei bam ge kau. Chige nang pedauibe lu lau. Anai ting hang tinai nupui kat lei kam mei mei. Hedu anai ta ra tew ma sang du luai mak de zena. Hera ne nang gu value ze sak ku lei. Nalangbe ge, pa ne gu nalangbe ge. Mi haimena, heguang gene kebang sangbe gu document. Nang gu evidence ramme pung wang kam du lei gu se. Nang i ne tewbe leine tew wang kam lei heguang mak sa da. Pa ne peru na pelam sau lei gu. Hera mak sa lei. Pau ziegene, anui result pa ku lei, pa mak lei, result pa mak ka hing ga da ya tew mak ku lei su di lei. Jisu ne talent kanzibe luage, talent kane pei bi kau. Kane pei bi dage, tew ngguang da hing tew na pa ne rei bi ziegene. Profit tew pa gai mak ga, tew pung gai mak ga tew lei ziegene. Jisu pe sui i mak lei. Ina result i mi siang mei, tew ngguang mei, tew ngguang mei si ma, tew a ra di da, tew a ka hing ke. Involve tew ka hing ke. Chidezene, anui ringting ge, aize. Tau ibe ba lei. Job may come and go. Anui gu tâtew a guang ze, tau ibe ze, wang dai gu, ta dai gu. Job kane, nang gu service ge ne, tingkum himreu. Azang tingkum himreu tu chang dai lui de gu ne du sa la sang kia. Tew ai de kai, tewbe ting ge, nang tewbe sui de sa lei. Lang service hangge tingkum ze pei de, apu ting ge pa tew ra de ni me du, pa tew lu mak ka lei sia ta sa. Tew lu ne, apu ta zang ne tew lei sa lei. Pe gu evidence ramme de bam ma lei. Chizene. Aize azang ne tew lei, tew lei de sa ang di gu lei. Heleu rapeu ne, ning tau bam ra de nta ne lei. Kedeirei ge anui lungtui ra ma. Leu ze du, ning tau bam ra de, ning ta runne lei. Nang ne tew de de ta runne lei. Anui gu ta, naibe ze a hangge, apu ta ze permanent de lei sebe de, nung mak du anui approve tew la sia lei. Apu si ge tew heta a si la lei sebe de, madau ga nang hang sang zi sang kaibe ge, apu za i lei tew heta de di lei na a gu ringting du se tat ra gu za. Sebe si ge, aya ta ra mra ma regret tew la. I na dau ta za si pu za tew lu lei na za, tew heta lei ne i lei tat ra gu sebe si, na hang sang zi ge la lei sia. Haimena ngau gu si. Nang tew da la mak kedi ge, na regret tewbe ne pui. Chipau bam du tat tat lu mak za hang sang sa pa ta, chipau ta lei tew lu mak hang sang pa ta. Chize, nang kane regret tewbe mai. Guitar tew lu zu ai zi ai. Ramme ne nra zu be ge Bible lui ai zi ai. Tew da ha bang ketai ai, ting da, na poi ne ra gu lu da, nra zu ru ga coaching ta bam ra mak regret tewbe ne. Sansa ta ta de. Zai skill lei pei kau. Zu ai zi na lei da se na se use be lei da skill a wang kau. Tew da ai mak ka sui. Ta ku. Ramme praise and worship tew da, hallelujah, praise and worship tew na, leu kau pi mak tew da la lei. Na bam ka sang de tew lu mak sui. Sa za hai nang a ta kam ku lei. Tew mak pei pei. Kelum ra hangge tingnai mipui hai nang pei kau. Hangkat pui ka kelum za tingna du kelum, a gi du kelum di, anai a kelum a du wang ma. Hebi ge ma i le ngau tau lak di zi. Ramme ra du tuang ga tat di, ya, sang ga de de. Nai mipui a kat. Kunta kat, na du nang i sang su lu si mak sui. Mi ringting tew, ka du de sui ka. Mi kina ramme, MA tew kam da, MSW tew kam da, ri da, sa sa pei, tingkum a kat pei. Tew ai ma le si kia ma. Pe hing ta ku, ta di be. Ai na, mak ta lei da, ning ching pe na, apu ramme na ning ta wang lei, se ku di ni. Chine leadership ka pa de la ga, ma ta la la ga. Anui work energetically. Anui msi zang sang sai, ta te pi. Pa kechum ge, ra de ge. Work wisely. Tew di za, ningching si tew ki lei. Lamane, kaningchingme ka di za na, aya tew dau lau ta de lei. Ranchi ne du tew dau la, aya hangkatpeu ne pa gu samrekum rang kau. Hangkatpeu peranchibe bam lei, keloa di, keloa poine ge, peranchibe wang de lei. Chipau keloa tew nsia ra hang ne ning ne ranchi ne, ngau na ha wang de lei, kane du chipaupeu gu kela ge, hangkatpeu kaningchingme, kelaksiabe, napoine bam lei. Pupeu zene, apu gu tew nsia su ke lei, zai gu mpui ki teleu ni be ze, mi ne du si ma lei ze kau. Kane du, pe ze du pa ri tat ti de lei. Tew nsia ma ta lei, ai kaningchingme ne lei ze kau. Pau zene, ningching ga de zana, anui mâ tâtewbe ge, Hera ne anui hangge benefit peibe luage, anui ningching si de tâtew ra hangsang le. Hera gu ningching a mâ kedabe ga lei. Kechei lei lungtewbe de lei. Pa ne aige rau loibe ze kechei lei lungtewbe ra. Kelak siabi da ga di lei tew dau la ti gu de sui. Mi kang ra ga na samsa lei, mi heu ga da, peipa ga da. Mi kang ra na tewpuibe ra nga ra ga da, tatpa ngam na ga da ga. Pa kechei lei lungtew di ta lei ze lei. Tew ngam lak kanyangbe ge, Hera suage, Hera gau ge, tew ngam lak ka nang nang ngai lau. Sei dage, when the loyalty seeks lei. Mi lut mi zai ze, peu de zai na. Sei ki lu peu de zai na, nga ra phone na, mi ta bung ta lei ze lei. Apau zai ge pa tew de lei ni. Ya tew si lu mak ka sui nangnui ne sum num tew da, nang ne ramme tew de lei. Nei mi de ga, rang ra pa pui. Wisdom gu pi bang a nei me lei. Nai zame ga misui ning tew kete dege complain wang da dege pung ta ra lei. Nzei tew bamme lei da, nai mi mak ka sui kia ra bam mi da lei. Na kechei lei lungtew dia, neu ga kalui de lei. Leadership ge, kaningchingme, tâtew a, kaneu de lei, kansam bamme lei. Azang du ne tua ra ra mi, ya ningme du nze nzebe la ne du pa, na kaning ne ra di la. Chine ningching pi bam de lei. Chine di zai na, apau ta ramme ze, tew'ntui ri de lei. Apau gu team, apau gu motive ze, apau gu result ze. Hera ne, ne kau sui ge, anui su ge, tâtew kai mei kaseube ze. Anui lungsui ge, Hera gu benefit lu tau lube ze, Hera gu benefit ga ringme de de lei ni. Nang disable tew makbe, herua wang dau beibe, nang lui a lui herua ga pei dau beibe, nang kangking ge zena gu capacity ge nang bam da. Tangame da, Hera gu benefit lei gu si da. Hera ne benefit beibe ga rangkâng ta ram pei su de ma lei anui hangge. Kane du zena ra wang dau beibe ge nang bam lei zena, Hera gu anui dibe lu tau lu de lei. Chiza, pesu, pe guâ kang guâ bla ge, hegua tew lu buibe, hegua, hegua pa ra. Anui Hera gu guâ, guâ le lei kane du, hegua tew dau la pa la lei. Ge ministry ge. Church gu ministry ge, ra ta tew de da, hegua tew dau la pa, minister ramme, pastor ramme, anui Hera kiangnam ramme bam lei. Chize fit tew lei. Na Hera gu kang guâ da ziegene, anui da lei da respect tew dau buibe, anui zai ge, anui honor ze receive tew bam ge du sang lau lei. Chize anui lu tau la da anui concern mak lei. Hera ne, pe gu benefit ga, nang su, a su gu lei da, hegua tew lei da, Hera ne pe gu benefit pei lei. Nang mata tew kami ze, nang i tew kami ze. Azangpui ne bam ting ge, azangpeu ne bam ting ge, apau gu society tew keli tuâ ne lei. Azang ram gu Hera kiangna ze, azang mani ne tew keli tuâ ne lei. Da ka se te bam de sui, na ka pau sa na sa dau lau sui, na ka gu ma tew dau lau sui, na ka tew dau kam de lei. Aize Hera gu honor de lei, Hera da ne ning lei tew lu tau de lei. Chipau ze, anui tewbe luage apau ramme ze Hera gu kela de lei. Pe gu, apau gu tâtewbe ze anui gu, Hera dage, anui dage potential bam ze, utilize tew de zai ne, Hera ne dau aibe luage, Hera gu heguatewbe anui lu tau lei. Chi Hera gu heguatewbe lung tau di ringting pe ki hit ze, gam de lei sia. Solomon ne rang kau, a dage Hera gu ningching peibe tei lung a lei kane du, ana kena ze. Kedeiperei tew pang ta lei. Pa tei si mak pe na, pa regret tewbe ra gu ze da. Solomon me ningching ba sa lei me du, gu gu generation regret tewbe bam kau. Kena kena Hera du si ta di da. Pa na ma leine dau kam leine du, ziemmena tau di langme gu ne Hera du hing ra lei de. Kena kena ring da ngau de lu sui. Heguang Southern Kingdom, Northern Kingdom ka Israel pang, pang kebe da. Ai ngau lu dadege, Hera du si mak ka thau na lei, mak ta leine. Ranchi tew du thau ma da, ne du Hera du hingbe zene, mak ta leine sang ta lei. Apau ramme leine ze, anui dage, nalangbe ga pa, ningsing peranchi tew tew dege, pe gu ringting ge, disciple. Hebe za, mi nzie de mak ba. Zai, emptiness. Program. I tew tew, ranchi tew tew lu da, hangge, pocket tu ga di da. Chize, mi nzie de mak penai, kaprobe ze, tew tew dau lu lei. Hera ga ram ge. Apau sam ze, anui, mata tew su ramme, anui dage commission tew ni ne. Anui tew lei sui zene, mi nzie de mak pa gu ne. Mâ tew ge, anui, tâtew du ka, mi gu history rang a, tingkum mai tew tew de, heu leadership ka bam. Ne du, Azang ne tâtewbe zene apau de ngau pat dei bau kau, da sui, emptiness de sui. Miramme ne sau de sui. Anui gu invest ga, pa hang a salary ze pe da ne du mâ du profit ga de sui na lam de. Kedeiperei te du sa gu, hera sa lei de sa de lei zide. Chine anui hanggane kau potential pei ze ra la. Mai hegi, apau ze anui ning tau lu ze. Tingkum ibe mi tew ki di. Hera ne anui sua sa ra hangge tat kaibe lam lei. Hepuime du zu ra kaime lamui, hepeume du zu ra kaime lamui. Aige leadership hangkatne, nzabe de pe gu potential nzabe ge di ka, hangkatne leader kena sum post pung ramme lam sui. Hangkat ka pung le sui. Pere ke du lu ma, ringting ma ke ka wang di bam, ne du, nang su ge, apau gu ta kai ki lei be, ngau pa la bam bam za, nang ta lang, ta lang ni nui, hera ta lu be le te su ki lei. Nang mâ ka ka tei lung, mâ ka chui hera hangge. Nang kedeime hangge nang lungwang la de lei be, nang ka, nang su recognize te mak ka sui. Hera, anui su respect te mak ka, ning sing pei mak ka ni. Hangkat ta ga, ta ka, kai dai di, kai dai, lupat dai mi le nang dai di, kai dai, kai dai. Hênam ge be lau, tau ge be lau, pebau ge be lau, peki di me lau ga bang dai be lau. Nai hei, anui sim ra mang ra kelum mai ra. Hera gu wisdom, tâtewbe ge, pei hera ne nga bam ra hangge, anui kelum mai ra lei. Aize, namai gi gu program ge, rangtau ni de lei.